Saluton ĉiuj, jen vi die via dio, kaj hodiaŭ mi volas proponi ion al vi, kaj mi esperas ke vi ĉiuj povas partopreni en ĝi. Do, jen mia ideo. Por tiuj kiuj ne scias, la naskiĝtago de mia edzino pli kaj pli proksimiĝas. Kaj fakte ĝi estas la 9 de aŭgusto. Kaj kompreneble mi volas fari ion specialon por ŝi. Kaj en antaŭaj jaroj mi aĉetis por ŝi ringojn, pluŝursojn, brakringojn kaj mi irigis ŝin al restoracioj kaj fakte pasintjare mi aĉetis por ŝi tigran oranĝan kostumon kaj mi pensas ke ĝi estas tre bona ideo. Ne, terura ideo, ĉar fakte ŝi poste devigis min porti ĝin kaj tiam ŝi volis foti min en ĉi tiu stulta tigra kostumo kaj kompreneble poste mi eltrovis ke ŝi sendis tiujn fotojn al ĉiuj al ŝiaj amikoj. Ve! Nun, kiam ŝi estas kun ŝiaj amikoj, ili ofte ridis kaj diris: "Ah, mi memoras la foton de vi en tiu stulta kostumo." Kaj mi diris: "Mi tre malamas vin ĉiuj, sed ĉi tiu filmo ne rilatas al tio. Fakte mi havas ideon por la ĉi-jara festo, kaj mi esperas ke vi ĉiuj povas partopreni en ĝi. Do, mi deziras krei filmeton por ŝi, kaj en la filmo mi volas ke vi ĉiuj, miaj spektantoj, filmu vin mem diranta gratulojn al ŝi pri ŝia naskiĝtago kaj faru ĝin en viaj denaskaj lingvoj kaj poste mi muntos ĉiujn filmetojn en unu filmon kaj enmetos ĝin en ĉi tiun kanalon kaj tiam dum la naskiĝtago mi montros ĝin al ŝi kaj samtempe mi filmos sian reagon al tiu filmeto. Do, mi pensas ke ĝi estos tre bona ideo, laŭ mi, ĉar ŝi povas tiam vidi kiel granda Esperantujo estas kaj kiel afabla ĝi povas esti al ŝi se ŝi volas partopreni en ĝi. Do, simple faru mallongan filmeton de vi dirante gratulojn al ŝi pri ŝia naskiĝtago en via denaska lingvo aŭ en diversaj lingvoj, ne gravas. Kaj poste sendu al mi per la YouTube komentejo ligilojn al viaj filmetoj kaj tiam mi muntos ilin kaj montros al ŝi dum la naskiĝtago kaj kompreneble kiam vi diras ion simple sendu al mi samtempe subtekston pri tio kion vi diras en la filmeto por ke mi povas en la montaĝo subtekstigi la tutan filmon por ŝi kaj mi pensas ke se tio ne tuŝas ŝin nenio povas tuŝi ŝin. Do, se vi ŝatis ĉi tiun ideon, diskonigu ĝin kun viaj amikoj, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis kaj mi vidos vin en la venonta filmeto kaj se vi ne estos tie, mi atendas la filmeton, ĉar ŝajnas ke vi kompreneble ne spektas mian kanalon, tiam vi devas esti en via ĉambro filmante la mallongan filmeton por mi, ĉu ne? Ĉar se vi ne faras ĝin, mi trovos vin. Kaj mi ne estos feliĉa.